Bore da iawn i chi gyd a chroeso i'r oedfa foreol. Mae'n hyfryd i weld chi yn aelodau, yn gyfeillion, yn ymwelwyr. We have many visitors with us this morning, and it's lovely to see you all. Some as far afield as Canada and America, hyfryd i weld chi, and some even from Penclawdd. And as I say, when you have somebody from Penclawdd, well, it's a special day yn wir. Ond croeso cynnes i chi gyd, a gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli gyda ni y bore yma. Ac fe unwn ni, we begin with our opening hymn number 67, 67, Molianed uchelderau'r nef yr Arglwydd am ei waith, a cherdded sŵn ei foliant ef drwy'r holl ddyfnderau maith. 67. I ni'n troi at lythyr Paul at y Rufeiniaid ar gyfer ein darlleniad y bore yma. We turn to Paul's letter to the Romans. And if you're following in the English Bibles, we're on page 1158, 1158 in the English Bibles in your pews. It's the final, the very last chapter of Romans, Romans 16, and we commence reading at verse 17. So we're on page 1158 in the English and on 180 in the Welsh. 180 in the Welsh. Romans 16, verses 17 to the end of the chapter. Yr wyf yn ymbil arnoch, gyfeillion, gwyliwch y rhai sydd yn peri rwyg ac yn codi rhwystrau, yn groes i'r athrawiaeth a ddysgasoch chwi. Gochelwch rhagddynt, oherwydd nid gwasanaethu Crist ein harglwydd y mae rhai fel hyn, ond eu chwantau eu hunain. Pobl ydynt sydd trwy eiriau teg a gweniaith yn hudo meddyliau'r diniwed a'r gyfeiliorn. Ond y mae eich ufudd-dod chwi yn hysbys i bawb. Dyna pam yr wyf yn llawenhau o'ch plegid. Ac eto yr wyf am i chwi barhau i fod yn ddoeth mewn daioni, ond yn ddiniwed mewn drygioni. Dwi'n hoffi hwnna, yn ddiniwed mewn drygioni. Ac felly, buan a bydd Duw yr heddwch sy'n malu Satan dan eich traed. Gras ein harglwydd Iesu fyddo gyda chwi. A mae Timotheus fy nghyd-weithiwr yn eich cyfarch, a hefyd Lucius a Jason, a Sosipater gwir o'r un genedl â mi. Ac yr wyf innau, Tertius, sydd wedi ysgrifennu'r llythyr hwn yn eich cyfarch yn yr arglwydd. Y mae Gaius a roes ei gartref yn llety i mi, ac i'r holl eglwys yn eich cyfarch. Y mae Erastus, trysorydd y ddinas yn eich cyfarch, ac hefyd y brawd Cwartus. Iddo ef sy'n abal i'ch gwneud yn gadarn, yn ôl yr efengyl yr wyf i'n ei phregethu, a'r genadwri am Iesu Grist, yn ôl y datguddiad o'r dirgelwch a fu'n guddiedig ers oesoedd maith, ond sydd yn awr wedi ei amlygu trwy'r ysgrythurau proffwydol, ac wedi ei hysbysu ar orchymyn y Duw tragwyddol i'r holl genhedloedd, i'w hennill i ffydd ac i fudd-dod, i'r unig ddoeth Dduw trwy Iesu Grist, iddo ef y bo'r gogoniant am byth. Amen. Ychwaneged Duw ei fendith at y darllen a'r gwrando o'i air. If you were following the reading in both translations, and if you still have it open, you will see there verse 23, yeah, followed by verse 25. 24 is missing. And it's with that verse I will be concentrating later on in the service. So you'll have to stay awake and you'll have to pay attention to see what the missing verse is. Verse 24 of that chapter. Felly, fe unwn ni nawr i ganu ein hemyn nesaf, sef 13, number 13. Wrth ddyfod Iesu ger dy fron, diolchwn yn yr oedfa hon, am dy addewid rasol di i fod ymhlith y ddau neu dri. O deued wedi'r hirlw maith dy wanwyn i fywhau y gwaith. I'th eglwys lân o anfon di gydweithwyr at y ddau neu dri. 13. A chyfle nawr i ni ddod at Dduw mewn gweddi. Let us turn now to God in prayer. Cydweddiwn. Arglwydd ein Duw, mae geiriau yr emyn hwnnw yn ein tywys ni nawr at orsedd gras mewn gweddi. O tyred yn dy rym i'n plith, i'n hadnewyddu ni a'th wlith, ein mawl a'n diolch derbyn di am gynnal baich y ddau neu dri, ac i ni'n diolch am y gynhaliaeth honno y bore yma. Ac wrth i ni nesau atat ti nawr mewn gweddi, a hynny yn enw dy fab Iesu, a trwyddo ef ac ynddo ef yn unig y gallwn ni gael llwybr atat ti mewn gweddi fel petai. Ac ynddo a thrwyddo ef yn unig y gallwn ni sylweddoli dy, dy fawredd a'th ogoniant di y bore yma. We thank you for this special day, the Sabbath day, a day placed apart for us to worship and praise you, although we know we are able to do that on every day and in every place. But we thank you for the special day. Ond maddau ni o Arglwydd am y camddefnydd i ni'n gwneud o'r dydd hwn yn aml fel dy bobl di. Ond wrth i ni nesau atat ti nawr, i ni'n gofyn ar i ti ddod yn nes atom ni. Loving God, as we join once more in prayer this morning, we offer you our praise to give thanks and to make our confessions before you. We come to pray for ourselves and to seek your guidance and to find that strength that we need to live our lives as your people. And in praying for ourselves, we obviously always pray for others. We think of others now in our prayers. For this world, in the midst of all its sorrows and joys, its celebration and suffering, we think of that terrible news that we heard overnight of the tragic shooting, a drive-by shooting just a few hundred, well, within walking distance of this church at Euston. And we think of the family now, and we think of the perpetrators of such acts. And we ask for your love to work in the hearts of all. There is so much in this world that is contrary to the way in which you would have us live our lives. And we pray now for your guidance and your influence on all that we do. Gweddïwn am dy fendith ar ein cynulliad yma y bore yma, yn yr oedfa hon. A boed i'r cwbl a wneir ac a ddywedir i fod er dy ogoniant di. Dyro i ni gyd rhyw olwg newydd ar dy haeddiant di. A symud y rhwystrau hynny sy'n gallu dod rhyngom â di mor aml. Ein hunanoldeb ni, bobl hunanol iawn i ni yn aml. Ein balchder ni fel pobl. Ein hanffyddlondeb i ti ac i'n gilydd yn aml. Loving God, we worship you now in the knowledge and confidence that you are here with us, that you have promised to be by our side constantly, even through the tough times of life. And as we reach out to you now in prayer, we ask for you to reach out to us. Fill every moment of every day with the light of your love and the peace of your presence, even when the hours seem dark and lonely. Derbyn ein diolch nawr am dy nodded a'th amddiffyn trosom fel dy bobl. Fe gofiwn ni am eiriau'r salmydd y llinynnau y syrthiodd i ni mewn lleoedd hyfryd. Ie, y mae i ni etifeddiaeth deg. Ond fe sylweddolwn ni hefyd bod na rywrai sydd yn Eithriadol fyr o'n breintiau amlwg ni. Bydd gyda nhw y llesg, y gwan, y tlawd, rhai sy'n galaru. A dyro i ni y nerth hynny i lafurio ac i weithredu'n ddi-baid a hynny er mwyn difa gwaredu angyfiawnder a thrais yn ein cymuned ni, fel i ni wedi sôn amdano yn barod. Trachwant o bob math o fewn ein cymdeithas a'n byd ni. Rwy mi nerth i wneud fy rhan i gario baich fy mrawd, i weini'n dirion ar y gwan, a chynorthwyo'r tlawd. Lead us now in our worship this morning, and lead us in our witness here as a church in this particular place. Keep us always near to you in all that we do and say and think, that we may reflect your glory and the teachings and the life of your Son, Jesus Christ, in all that we say and do. Gofynnwn hyn oll ynghyd â maddeuant pob diffyg a bai a weli ynom ni, a mae'n bod yn gofyn y cyfan yn ei enw glân a sanctaidd ef. Iesu Grist ein Harglwydd a'n Gwaredwr. Amen. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw. Deued dy deyrnas, wneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara dyddiol. A maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, aeth i'r gwared drwg. Canys eiddo ti yw y deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Wel, croeso cynnes i bawb i'r oedfa bore yma. Very warm welcome to members, friends and visitors to our morning service. A ni'n ddiolchgar iawn i'n gweinidog am ei arweiniad fel arfer ac i Will am ei gyfraniad wrth yr organ. A heno bydd oedfa gymun yma am 6 a chylch trafod am hanner awr di pedwar. Sul nesa, am 16:30, ni'n dal i obeithio y bydd ein cenad gwadd y parchedig Dr Geraint Tudur Bangor yn gallu bod yma. Next Sunday, our guest preacher will be the Reverend Dr Geraint Tudur Bangor. in the morning and evening services. He comes from a notable family of theologians, as most of you know, and he was the General Secretary of the Union of Welsh Independents until he retired fairly recently. Fel mae Rob o hyd yn yn atgoffa, ni gobeithio gall nifer o'n ni fod yma i gefnogi ein pregethwr gwadd. Fel arfer, dydd Mercher am hanner dydd, bydd oedfa fer anffurfiol yn y neuadd islaw. After the midweek service, this week, on Wednesday the 18th, there'll be an organ recital at five past one with Jeremiah Stevenson, who's the Assistant Director of Music for All Saints Margaret Street, performing. Ar ôl oedfa gymun y bore ar Chwefror y 5, bydd cwrdd eglwys byr yn y capel. So that's a short church meeting after our next communion service, morning communion service, on February the 5th. A gobeithio bod chi gyd wedi gweld rhaglen Cymdeithas Pnawn Sadwrn sydd, mae copïau yn y lobby. Bydd y cyfarfod cyntaf ar Chwefror y 4 gyda Dr Jamie Medhurst yn siarad am ganmlwyddiant y BBEC yng Nghymru. But the first meeting will be not at the usual time of 2, but because of rugby commitments, it will be at 11. It will be at 11 o'clock in the morning. And so that's Saturday, February the 4th at 11, the first meeting of the Saturday Afternoon Society. Nawr, rhywbeth i ni gyd i edrych mlaen ato ar ddiwedd y mis. Parti'r Delynores Ddwl. Gyda Manon yn perfformio ar y delyn gyda the a chacennau i ddilyn, cyfuniad gwych. A mae hynna ar brynawn Sadwrn, Ionawr yr 28 am 3 o'r gloch yma. Treat for us all, the Mad Harpist Tea Party on Saturday afternoon, January the 28th at 3 o'clock. Doors open at 2:30 and tickets will cost £15. A dwi'n siŵr bydd bod nifer o'n ni eisiau bod yma. Cofiwch ddod lawr i gael te a sgwrs ar ôl yr oedfa ac yn awr fydd o'n amgylch i dderbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr. Ein rhoddion a ddygwn i ti Arglwydd Iôr, a diolch am dderbyn yn gyson o'th stôr. Yn llawen y gwnawn ein hadduned ynghyd i ddwyn ein tystiolaeth i ti yn y byd. Amen. Well, when Anne mentioned rugby commitments. I thought one or two of you might have had the call to play for Wales or something in the match. But as I say, we've done that in the past when there has been an international match, because I know some are very eager and keen to see that. So we'll have that at 11. And as I say, my usual appeal when we have our visiting ministers from Wales, please make every effort if you are here next Sunday to come along either in the morning or the evening, or both if you can, to welcome Geraint Tudur, a mae'n bregethwr arbennig hefyd. Felly, fe unwn ni i ganu ein hemyn nesaf, sef 317, 317. Wele, wrth y drws yn curo Iesu, tegwch nef a llawr, clyw ei lais ac agor iddo, paid ag oedi funud awr. Agor iddo, mae ei ryddiau fel y wawr, 317. Gras ein harglwydd Iesu Grist a fyddo gyda chwi oll. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ be with you all. Amen. Nawr, dwi ddim wedi dod ar oedfa i ben yn gynnar. Achos dyna'r geiriau byddwn yn defnyddio yn aml yn dyfe wrth gyhoeddi'r fendith ar derfyn, ar ddiwedd oedfa. And in hearing those familiar words of the blessing, you might well think that I finished the sermon, the service, and you can all go home. But I'm sorry to say that I am going to keep you for a little while longer, a short while at least. As we take these words, the words of the missing verse, missing verse 24. A lot of the biblical scholars, it's missing in most translations because it was actually a few verses earlier. Whether they think it might have been a misprint, that it shouldn't actually have been there. And of course, they are words that Paul mentions many, many times in other writings. Bob tro bydda i'n pregethu yn benodol ar y thema o ras, gras, fydda i'n hoffi atgoffa fi yn hunan a chi gyda mi. Beth yw ystyr gras, yndyfe? We do tend to forget grace, this great and glorious word at the very center of the Christian gospel, isn't it? And the message, the Christian message. An act of divine favour or love given freely to undeserving people. A beth yw gras? Yeah. The meaning of grace in its religious and Christian context. Gras o'r fath beraidd sain, i'm clust hyfrydlais yw. Now, as Christians, we should obviously be generous and kind in our actions, shouldn't we? But sometimes, even if we can't accomplish all that we hope to do, our wishes and our desires for others should really exceed our actions. God, of course, has limited our ability to a certain extent. We can't do everything. We can't be everything to everyone, as we say. But He hasn't limited our willingness in our desires and our wishes. That's the thing. In our wishes. And they should know no end. They should be boundless. Nid edrych ar ôl ein buddiannau ni yn, ein hunain yn unig yw swyddogaeth y Cristion, wrth gwrs, er dwi'n dweud yn aml, mae rhaid i ni ofalu am ein hunain weithiau. Os nag ni'n gofalu am ein hunain, byddwn ni'n ffili gofalu dros eraill. Yndyfe? But we shouldn't be so preoccupied, as it were, with our own well-being as to be ignorant and indifferent to the welfare of others. True religion isn't a separating force, but rather a binding influence. God, in His grace, again, in His grace, gathers us together in one body, the body of Christ, although I mentioned last week as well, we're all different denominations and what have you, but it's the same Spirit here which compels us to love God, should at least compel us to love one another as our brothers and sisters. Mae'n anodd iawn ar brydiau, fel dwi'n dweud. Ie, yeah, haws dweud na gwneud, easier said than done, ond dyna'r nod a'r uchelgais beth bynnag mewn bywyd, beth dylen ni anelu ato. Ac yn syml iawn y bore yma, dwi am holi'n gyntaf, beth a olygir yma gan gras ein Harglwydd Iesu Grist? What is meant by the grace of our Lord Jesus Christ? That's my first heading for you this morning. Then to consider for a short while who is to partake or to be experience this grace, as it were. And finally to ask, what will the effect or the result be of receiving this grace of our Lord Jesus Christ? Felly yn gyntaf, beth a olygir gan gras ein Harglwydd Iesu Grist? What is this grace of Jesus Christ that Paul would have us partake and be part of? Well, I'd say at the outset like this, it must be very, very important and significant because Paul repeats it so often, so many times, doesn't he? In all of his epistles and his letters, when he writes to the Romans, as we saw in the reading this morning, to the Corinthians, to the Philippians, to the Thessalonians, he always closes his discourse with the same benediction every time. Gras ein Harglwydd Iesu Grist. Mae'n rhaid bod y gras yma i weld ym mhob ran ac ym mhob agwedd o fywyd Iesu Grist, on'd yw e? It's the grace which was revealed in Christ. It's the grace which comes to us through Christ. And it's the grace which stays with us with Christ when we have him in our lives. In Christ, through Christ, with Christ. Put all of these together, and I'd say you still haven't grasped it all. We can't have it all, the whole of it. Llaw gras a welir ym mhob ran o'r ddyfais hon i gyd i ddyfynnu pennill arall o'r un emyn. His wish is for us to receive all the grace which is in any way connected and associated with Christ. At the close of the second letter to the Corinthians, where Paul gives the same blessing, but he extends it a little. And he extends it into the form which we normally use at the end of our services. The grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. It's shorter here, of course, in Romans. But I have no doubt whatsoever he intended those other elements to be within this short grace as well. Mae'n dymuno i'r saint yr holl ras sydd angen arnyn nhw. Yr holl ras maen nhw'n awyddus i dderbyn. Yr holl ras sydd o fewn gallu y Duw mawr tragwyddol ei hun i gynnig iddyn nhw hefyd. Coming more closely to home, as it were, I believe that it simply means may the love of Jesus Christ, because love and grace really are intertwined, intermingled. You can use one word for the other. The love of Jesus Christ be with you, and may you know that you have it. That's the thing. May it be with you that you know beyond all doubt that Jesus loves you. Do you know, I think sometimes, have we got too far from that childlike innocence when we sang, perhaps all, did you sing in Sunday school and in day school, "Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little ones to him belong, they are weak, but he is strong. Yes, Jesus loves me, for the Bible tells me so." Have we gone too far from that childlike innocence? A dwi'n credu, chi'mod, y byddwn ni gyd yn fwy hapus ac yn fodlon ar ein byd ni fel unigolion ac fel eglwys taswn ni gallu canu'r geiriau yna gyda mwy o argyhoeddiad ac arddeliad yn gyson drwy'r amser. Yeah. As Christians, I'm sure that we're all meant to show this grace in our lives. The grace which shone so brightly in Christ's life himself. We'll never have it to the same extent, of course. It's impossible. We're only human. We'll never have it in the same measure. But we should endeavor to show it as best we can. That's the thing. As best we can. It was poured on Jesus in abundance so that little drops might fall on us, for us to be showing his grace in the world. Derbyniodd e o lawnder gras fel ein bod ni yn gallu cyfranogi o'i gyfoeth e. Because Jesus doesn't possess all this grace to keep it for him himself. But he has all fullness of grace on purpose so that we may share in it, partake of it, use it, now and forever. Ac i symud mlaen at yr ail bwynt, I've spent a little more time than usual on my first point this morning, but pwy sydd i gyfranogi o'r gras hwn? Who is to partake of this grace? With whom is it to be? With you all. Gyda chi gyd. Dyna, dyna eiriau'r adnod. To all those that are in Rome, says Paul at the beginning of his letter, to all that are in Rome who are loved by God and called to be saints. Hynny yw, we're all invited, we all have the invitation, even those who are outside today. Everyone has the invitation. A pham gyda phawb, why with all? Because don't we all need it, dear me? Every last one of us. There's not one of us here today who can do without the grace of our Lord Jesus Christ. Even the boldest, bravest, wisest, and most experienced of all Christian people this morning will still need the grace of our Lord Jesus Christ, and that in abundance. Even the most spiritual of people. Ac onid yw'n gysur i gofio ac i sylweddoli bod y gras hwnnw ar gael i ni bore yma. Mae ar gael ac yn cael ei gynnig i bob yr un ohonom ni yn ddiwahân y bore yma. And that's the glorious thing to remember this morning. All of this grace is within your grasp. It's within your grasp. There's nothing withheld from you. All you need and want is on offer and freely given to undeserving people. The sad thing, of course, is that many refuse. Many refuse even when it's offered freely. And they are content somehow to remain, even some Christians, in a very poor and feeble state of spiritual growth, as it were. Seek it and enjoy it. Use it. Seek ye the Lord while he may be found. Call ye upon him while he is near. Ac yna'n olaf, beth fydd canlyniad neu effaith o dderbyn y gras yma? What will be the result or effect of receiving this grace of our Lord Jesus Christ? I'd certainly say, to begin with, you're going to see a difference in your own personal devotional life. Your communion with God the Father will be closer. It will be less inhibited or interrupted by the detractions of this world or even the attractions, as we're all attracted. Byddwch yn ceisio cwmni Duw yn amlach. Your prayer life will be more energized and more confident. You can't have the grace of Jesus Christ in your life without being much in prayer. And you know, the other glorious and obvious beneficial effect will be seen within the life of the church here at Castle Street, Eglwys Gymraeg, Canol Llundain, and in every other church where the members show the grace of the Lord Jesus Christ in their lives, working in them and through them. As we read in Ephesians, and so we shall all come together to that oneness in our faith. By this shall all people know that you are Christ's disciples if you have love or grace, as I say, the two intermingled, love one towards another. Dyna yw'n gweddi ni, dyna yw fy ngweddi i yn bersonol, ar eich cyfer chi yn bersonol, ac ar ein cyfer ni fel eglwys. I've quoted from Gomer's translation of Philip Doddridge's hymn, Grace. "Tis a charming sound, harmonious to my ear." And I leave you with the last verse of that great hymn. Grace, all the work shall crown. Gras a gorona'r gwaith, yndyfe? Through everlasting days, it lays in heaven the topmost stone and well deserves the praise. Er gogoniant i'w enw. Amen. Ac fe unwn ni felly i ganu ein hemyn ola, 235, 235. Dyrchafer enw Iesu cu gan seintiau is yn en, a holl aneirif luoedd nef, coronwch ef yn ben. Yn uchaf oll, Bo enw'r hwn fi farw ar y pren, trwy'r ddaear faith ac yn y nef, coronwch ef yn ben. 2, 3, 5. Gawn ni roi ein gofal nawr i'r Arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. A gras ein harglwydd ni Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân o fod, fo gyda chi oll ac i aros ac i weithio ynom ni a thrwom ni o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.